Mariella, dwi'n 19 mlwydd oed a dwi'n rhedeg marathon Llundain eleni I dad. Nes I ti ar balet, nes i'n gael bawn ac yn meddwl, be, swn i'n licio neud charity. Nes I weld elusen Tenovus Cancer Care ac o'n i'n meddwl, mae'n un Gymraeg a mae'n helpu fi efo dad o falle ar siwrna fo efo cancer a o'n i'n meddwl, swn i'n licio neud nhw. A I dad, wrth gwrs. So dad I dechrau yn Ysbyty Gwynedd ar triniaeth radiotherapy a chemotherapy bob 2 wsos, a wedyn nath o fynd I glan clwyd am dipyn. Yn anffodus nath y triniaeth yna ddim helpu chwaith. A wan mae yn y Christy yn Mae Heno ar clinical trial. Mae o'n anodd achos weithiau di pethau mae'n mynd. Cyn o dwi'n gallu gael y triniaeth mor aml sef yn licio gael achos rhai o'r scans neu bod llgada fo'n mynd yn waith. So mae dad yn mynd I Mae Heno bob 2 wsos wan am y triniaeth a mae'r triniaeth basically yn lleihau y tyfiant. Ar y funud mae o'n gweithio, yr scans da ni wedi gael yn ôl, dwi'n heb tyfu na sy'n dyn ni'n lle arall sy'n rili positif, beth rili positif I ni fel teulu a ti jyst yn gobeithio neith o para am ddipyn hirach. Ond maen nhw'n rili helpful yn mwncw a da ni wedi cael cefnogaeth anhygoel gan pawb, ffrindiau, teulu. Ar ysgol hefyd, ysgol Gofal Canser Tenovus, maen nhw wedi rili helpu. Gafon ni diwrnod di-wisg, hwnna'n amazing. Gafon ni hel tua dros 500 o bunnodd, so yn anhygoel. A mae Tenovus Cancer Care, maen nhw wedi gwneud gymaint sydd yn ffonio a dweud os ydych chi'n help pe bynnag, posteri, lluniau, wbath, maen nhw'n ei helpu. Dwi wedi bod rhedeg efo Môn Girls a maen nhw wedi bod ar ferchog efo fi. Maen nhw, mae pawb yn cyfarfod yma fy social aspect a rhai'r garad dwi'n rhoi cyfarfod o blaen. A mae'n neis achos fatha, dwi'n yn gwybod yn byd dan fi, dwi'n yn gwybod byd amdano nhw, ti jyst yn siarad am pethau random gwahanol, ond mae'n rili neis. Mae o'n fatha teimlad yn hygol croesi'r llinell, dwi'n dynnu'r asos o blaen, a fatha ti jyst yn meddwl, ti'n neud o I pobl sydd ddim yn gallu neud o mewn ffordd. Oedd obviously dad wedi gallu neud o blaen, a dwi'n meddwl oedd o'n neud o asma. Dwi'n neud o wan, achos dio methu neud o mewn ffordd. Dwi'n really excited. Dwi'n meddwl diwrnod cynt yn ôl y bibs a ballu yn yr arena fydd o'n hynna'n profiad. Dwi'n clywed llawer o bobl yn siarad amdano fo, dad wedi bod yna gwylio fatha, mae'r adrenaline fatha completely through the roof yn hollol wahanol I wybod wedi gael o blaen. Bydd y diwrnod yn bonkers, dwi'n meddwl, teimlad, a gwybod bod fi'n neud o I fo fyd, fatha, mae'n meddwl bob dim, really.